Coba bayangkan zaman penjajahan Belanda dulu. Terbatas orang-orang di tempat kita hendak mengerjakan apapun terbatas. Dikit-dikit takutan lawan Belanda, dikit-dikit orang takutan, harus hati-hati karena bisa dibunuh oleh buhan Belanda. Maka senjata kita nih ya Allah, kadada nang harat-haratnya. Buhan Belanda baisi bedil, baisi pistol, baisi napa ngarannya, meriam. Itu nang dihadang oleh orang-orang dulu. Meriam Belanda loh, Pak. Kalaunya meriam Belina, masih kada tapi papa. Ini meriam Belanda nang dihadapi. Tapi itulah hebatnya orang-orang dulu dengan keyakinan mereka kepada Allah, dengan modal senjata bambu runcing, parang, keris, tombak, panah, dengan tunggangan kuda maupun dengan jalan kaki bergerilya hutan ke hutan, mereka merebut kemerdekaan ini. Bahkan tersebut di antara yang paling banyak berjasa dalam kemerdekaan, kalangan alim ulama, para santri dan jamaah majelis ta'lim. Kalau kiainya membawai berperang melawan penjajah, jamaahnya semuaan manut dengan kiai. Derek kiai. Manut. Nggih. Manut nggih. Derek. Derek. Nurut lawan kiainya. Perang, ujar kiai, perang semuaan. Pimpinan pesantren mengarahkan santrinya, perang penjajah, perang. Itu dulu. Coba kita lihat foto-foto pahlawan kita. Sebut saja seperti Tuanku Imam Bonjol. Itu pakaiannya seperti apa, Bu? Tuanku Imam Bonjol pakai imamah di kepalanya. Kira-kira kalau kepalanya pakai imamah itu terbayang kada di otak kita? Itu orang Islam apa kada? Pasti pikiran kita, Muslim beliau. Pangeran Diponegoro pakai imamah di kepalanya, pakai jubah, batunggangan kuda, kerisnya nampak. Hebat, gagah, sakti lagi. Dan Allah memberikan anugerah kepada kiai-kiai kita zaman dulu, zaman penjajahan itu, banyak yang sakti-sakti. Termasuk kai ulun, itu sakti bahari. Kai itu jar nini pejuang, karena kai kakeknya saya itu petran. Saya punya kakek termasuk pejuang. Itu punya bacaan, bilanya turun dari rumah, supaya senjata tidak bisa melukai, bacaannya, "Qul huwallahu ahad, tahan dipukul, tahan dipahat." Memang kuat orang dulu. Kalau kita coba-coba, tatap belah belakang kita. Keyakinan kita kada kaya orang dulu. Sakti-sakti kiai dulu. Itu di Situbondo ada yang namanya Kiai As'ad Syamsul Arifin. Kiai As'ad itu terkenal alim wali. Punya pesantren dan beliau paling dicari-cari oleh para penjajah. Kiai As'ad. Singkat cerita, tentara-tentara Belanda ini ngambil kesimpulan, supaya Kiai As'ad jangan menghalangi jalannya pemerintahan kita, kita bom pesantrennya. Setuju, jar buhan prajuritnya. Berangkat pesawat. Nah, kulilik-kulilik tarabang di atas pesantren. Gugurakan urang bom, santri kuciakan melihat, "Yai, bom, Yai." "Nggak ada, Cong," jar sidin. "Semangka, Cong." Akhirnya bom sampai ke tanah berubah jadi semangka. Bingung Belanda melihat, kenapa kada meledak? Soalnya bomnya dimakani buhan santri. Karena bom berubah jadi semangka. Itu sakti-saktinya kiai-kiai dulu, pian. Akeh hutang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus guru kita bersama Fadilatul Ustadz Al Habib Hasan Khirit. Gantengan mana bu beliau sama ulun? Gantengan beliau apa ulun? Wah, sama. Pembangunan Musala Al Ikhlas di sini, mudah-mudahan Allah menjadikan kehidupannya tambah barakah. Allah menjadikan kehidupannya tambah mulia. Allah menjadikan kehidupannya tambah menjadi baik dan terus baik sampai akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, Bapak Ibu sekalian, kembali ulun bisa berhadir di Komplek Wela. Mun kada salah 2 tahun yang lalu, Pak, ya. 2 tahun kah udah? 3 tahun. Dua. Tiga. Itu zaman ulun masih kurus, Pak Yai. Zaman masih kurus-kurusan itu datang ke sini. Alhamdulillah sekarang ada peningkatan. Ulun batimbang 69 beratnya. Ya Allah, jar ulun, kaya apa ini awak? Nah, ya inilah sudah keadaannya. Ala kulli hal ulun nikmati saja. Tapi handak nukar sapida pang nah. Handak olahraga gowes jua kaya itu nah. Cuma balum tatukar lagi. Mudahan ada nang nukarakan. 2 atau 3 tahun yang lalu ulun ada di tempat sini jua, tapi rasanya di situ ya anunya, panggungnya. Oh, di situ, ada ke sini. Oh, itu. Alhamdulillah malam hari ini kembali kita bisa berjumpa, bisa bertatap muka. Yang ujar Pak Yai tadi, memandang wajah orang alim tu jar lebih harat daripada, napa ngarannya, menyumbang 1000 ikung kuda. Hafal Pak Yai hadisnya? Hafal. Yakin. Itu hadis di hadis pertama dalam kitab Lubabul Hadis. Kata Rasulullah, "Ya ibna Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin." Itu awal hadisnya. Wahai Ibnu Mas'ud, engkau duduk sebentar, duduk sesaat di majelis ilmu, tidak menyentuh polpen, tidak menulis satu huruf pun, itu lebih baik bagi kamu daripada memerdekakan budak. Nah, lalu selanjutnya kata Nabi, "Wa nazaruka ila wajhil alim khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah." Engkau memandang dengan pandangan mahabbah, pandangan cinta kepada orang alim, memandang wajahnya orang alim, itu lebih baik daripada menyumbang 1000 ekor kuda. Itu yang disebut oleh Pak Yai tadi. 1000 ikung kuda tu wayah ini kali 20 juta aja seikong. Kali 1000 berarti pian sama menyumbang 20 miliar. Nah, malam ini jadi cangangi ja muha Habib Hasan. Karena beliau alim, masya Allah. Jadi memandang wajahnya beliau, insya Allah khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Ulun gin cangangi ai sambil menyeret-nyeret ke higa tu. Kenapa kada muhaku nang kaya itu, kaya itu nah. Ngaran kita nih hidup, Bu ai, menjalani kahandak Allah Ta'ala pang. Kada kahandak kita. Jakanya kahandak kita, kadada pang handak muha nang kaya ini. Ya lah, Pak Yai. Tadi yang dihadiahin tadi bojo, bojonya jenengan. Oke. Adalah sidin handak bini sidin mati? Kadada lo kok. Tapi Allah ampun kahandak, kada kawa ai. Jar Allah Ta'ala, bininya payai meninggal. Meninggal. Kahandak Allah Ta'ala apa nang kita jalani. Andai, Bu ai, kita ni boleh berkehendak sendiri, ulun kada handak muha kaya ini. Pasti ulun handak merequest wan Allah Ta'ala. Paling kada muha kan standar rendahnya kaya Verrell Bramasta kaya itu kan. Kahandak, ya lah, tapi ngaran Allah Ta'ala maulahakan muha kaya ini. Ya sudah ai dah, tarimalah, syukuri apa yang ada. Hidup adalah anugerah, d'Masiv. Alhamdulillah, malam hari ini kita berkumpul di hari yang sangat istimewa bagi bangsa Indonesia, yakni tanggal 17 Agustus. Dulu Indonesia ini sebelum disebut negara Indonesia, Indonesia memperoleh kemerdekaan dengan jerih payah para pejuang, dengan mandi keringat, bersimbah darah, banting tulang, supaya mereka bisa mendapatkan kebebasan dan kemerdekaan hidup di negara ini. Karena kita dijajah silih berganti. Mulai dari Portugis yang datang ke sini. Portugis itu sisa-sisanya masih ada, bahkan memiliki keturunan-keturunan katanya. Sehingga Portugis itu dulu banyak mereka memiliki dari gen mereka, keturunan mereka mungkin itu mata-matanya tuh biru. Jadi matanya nih biru asli loh, Bu, kada pakai apa ngarannya? Softlens. Nah, iya toh. Kada pakai nang linsa nang kaya itu tah. Biru bujur matanya. Itu jar mata-mata nang kaya itu banyak di Aceh. Banyak di Aceh. Ada kampung spesial jar nang biru matanya. Ulun kada suah lagi ke situ nah. Jadi handak ai. Belum sampai. Nah, itu. Portugis datang, imbah itu kadada lagi. Nang paling lawas menjajah kita, Walanda. Belanda, ujar urang tuha Banjar bahari menyambat Walanda. Walanda ini sampai menjajah kita 3 abad setengah, 350 tahunan. Bayangkan pian kalau hidup di atas penjajahan, bagaimana rasanya? Makanya kemerdekaan ini, lewat kemerdekaan kita bisa dapat kebebasan, keamanan, kenyamanan, berekspresi maupun berbuat apa saja. Nyaman karena kita merdeka. Coba bayangkan zaman penjajahan Belanda dulu. Terbatas orang-orang di tempat kita handak mengerjakan apa pun terbatas. Dikit-dikit takutan lawan Belanda, dikit-dikit orang takutan, harus hati-hati karena bisa dibunuh oleh buhan Belanda. Maka senjata kita nih, ya Allah, kadada nang harat-haratnya. Buhan Belanda baisi bedil, baisi pistol, baisi napa ngarannya, meriam. Itu nang dihadang oleh orang-orang dulu. Meriam Belanda loh, Pak. Kalaunya meriam Belina, masih kada tapi papa. Ini meriam Belanda nang dihadapi. Tapi itulah hebatnya orang-orang dulu, dengan keyakinan mereka kepada Allah, dengan modal senjata bambu runcing, parang, keris, tombak, panah, dengan tunggangan kuda maupun dengan jalan kaki bergerilya hutan ke hutan, mereka merebut kemerdekaan ini. Bahkan tersebut di antara yang paling banyak berjasa dalam kemerdekaan, kalangan alim ulama, para santri, dan jamaah majelis ta'lim. Kalau kiainya membawai berperang melawan penjajah, jamaahnya semuaan manut dengan kiai. Derek kiai. Manut. Nggih. Manut nggih. Derek, derek. Nurut lawan kiainya. Perang, ujar kiai, perang semuaan. Pimpinan pesantren mengarahkan santrinya perang penjajah, perang. Itu dulu. Coba kita lihat foto-foto pahlawan kita. Sebut saja seperti Tuanku Imam Bonjol. Itu pakaiannya seperti apa, Bu? Tuanku Imam Bonjol pakai imamah di kepalanya. Kira-kira kalau kepalanya pakai imamah itu terbayang kada di otak kita? Itu orang Islam apa kada? Pasti pikiran kita, Muslim beliau. Pangeran Diponegoro pakai imamah di kepalanya, pakai jubah, batunggangan kuda, kerisnya nampak. Hebat, gagah, sakti lagi. Dan Allah memberikan anugerah kepada kiai-kiai kita zaman dulu, zaman penjajahan itu, banyak yang sakti-sakti. Termasuk kai ulun, itu sakti bahari. Kai itu jar nini pejuang, karena kai kakeknya saya itu petran. Saya punya kakek termasuk pejuang. Itu punya bacaan, bilanya turun dari rumah, supaya senjata tidak bisa melukai, bacaannya, "Qul huwallahu ahad, tahan dipukul, tahan dipahat." Memang kuat orang dulu. Kalau kita coba-coba, tetap belah belakang kita. Keyakinan kita kada kaya orang dulu. Sakti-sakti kiai dulu. Itu di Situbondo ada namanya Kiai As'ad Syamsul Arifin. Kiai As'ad itu terkenal alim wali. Punya pesantren dan beliau paling dicari-cari oleh para penjajah. Kiai As'ad. Singkat cerita, tentara-tentara Belanda ini ngambil kesimpulan supaya Kiai As'ad jangan menghalangi jalannya pemerintahan kita, kita bom pesantrennya. Setuju, jar buhan prajuritnya. Berangkat pesawat. Nah, kulilik-kulilik tarabang di atas pesantren. Gugurakan urang bom, santri kuciakan melihat, "Yai, bom, Yai." "Nggak ada, Cong," jar sidin. "Semangka, Cong." Akhirnya bom sampai ke tanah berubah jadi semangka. Bingung Belanda melihat, kenapa kada meledak? Soalnya bomnya dimakani buhan santri. Karena bom berubah jadi semangka. Itu sakti-saktinya kiai-kiai dulu, pian. Kiai Abbas Buntet, sakti mandraguna. Belum lagi di Banjar-Banjar sini banyak kiai-kiai kita yang sakti. Itu di Kalua ada namanya Kiai Haji Lukman Hakim bin Mustafa. Kiai Lukman Hakim itu murid Datu Sapat Tembilahan. Lawas bahari sidin badiam di Tembilahan. Memang sidin asli urang Kalua, lalu mangaji di Tembilahan, kemudian wafat pun balik ke Kalua. Itu waktu handak dimasukkan dalam daftar nama pahlawan, beliau tidak mau. Jar sidin, "Cukup amalanku itu antara aku dengan Allah, tidak usah dimasukkan namaku dalam daftar pahlawan." Padahal perjuangannya luar biasa. Sampai jar urang tuha bahari bakisah, siapa pun di antara ada orang kampung ini yang paling kuncut, paham lah pian kuncut? Gayur, gayur. Paham lah gayur? Aduh, hai apa leh? Gayur, kuncut, tak berani lah gitu. Manusia yang paling gak berani. Pengecut. Bukan pengecut juga sih. Kuncut. Yang nggak punya mental keberanian sedikit pun. Apa? Ya itulah. Kuncut, kuncut, cancut, cancut. Orang ini kadada bisi keberanian sama sekali. Tapi bila Kiai Lukman Hakim mamandii, setelah dimandii sidin, langsung menjadi pasukan berani mati. Ayo, pian. Artinya dengan doa dari beliau, itu menjadikan kekuatan yang sangat luar biasa. Sampai bedil dihadang, meriam hadang buhannya. Jangan nang pistol, meriam hadang buhannya. Kada apa-apa. Itu orang-orang dulu. Makanya kekuatan langit itu sangat luar biasa ikut campur tangan dalam kemerdekaan Indonesia. Jadi kemerdekaan kita ini disebutkan oleh para pakar kita, para pakar ahli sejarah menyebutkan dari seluruh negara di dunia ini bisa disebut satu-satunya negara yang betul-betul berjuang mendapatkan kemerdekaan itu negara kita Indonesia. Yang lain merdeka kadang-kadang dapat hadiah dari penjajah. Seperti Malaysia itu merdeka karena dapat hadiah. India merdeka dapat hadiah. Indonesia merdeka merebut dengan usaha sendiri. Memang ujar konon katanya dulu kita ini dijanjikan oleh Jepang dapat hadiah kemerdekaan. Dapat hadiah kemerdekaan itu dijanjikan sudah, dijanjikan oleh Jepang. Konon katanya seperti itu. Ujar Jepang mamadahi Presiden Soekarno, Indonesia akan kami berikan hadiah kemerdekaan tanggal 24 Agustus. Sebenarnya katanya Insinyur Soekarno ingin menyetujui itu, tapi para pemuda tidak menerima. Kalau kita diberikan hadiah, berarti kita tidak merdeka dengan usaha kita. Itu namanya hadiah. Maka mereka keras menolak hadiah itu. Makanya Insinyur Soekarno itu didesak untuk memproklamirkan kemerdekaan kita. Sebelum itu kan terjadi, kiai-kiai kita ini sudah dapat wangsit, dapat kabar gembira, dapat isyarat, dapat bisyarah bahwa Indonesia memang akan mendapatkan kemerdekaan. Banyak di antara mereka yang mimpi mendapatkan alamat sebagaimana kisah dalam surah Ar-Rum ayat 1 sampai 5. Kisah yang menceritakan antara peperangan Romawi dengan Persia. Memang Romawi awalnya kalah oleh Persia, tapi kemudian dijanjikan oleh Allah, "Fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin." Nanti kata Allah, Romawi akan menang dari Persia itu, tapi setelah bid'un. Bid'un itu sebutan bahasa Arab dari angka 3 sampai 9. Antara 3 tahun sampai 9 tahun. Itu sudah dapat isyarat. Nah, ayat itu kata Kiai Ahmad Siddiq itu menjadikan alamat bahwa Indonesia itu akan merdeka. Dan keyakinan para kiai itu ternyata jadi kenyataan. Walhamdulillah, ketika Agustus 1945 itu sudah kelihatan tanda-tanda akan merdeka. Berawal daripada dua kota besar di Jepang dibom oleh sekutu, kota Hiroshima dan Nagasaki. Itu dua jantung, apa yang menjadi jantungnya kota Jepang itu. Hiroshima dan Nagasaki dibom, maka mau kada mau Jepang tuh keluaran pada Indonesia. Nah, di situlah para pendahulu kita mengatur, mereka membentuk tim BPUPKI, kemudian ada dibentuk PPKI, Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia. Itu didesak, Insinyur Soekarno tuh didesak oleh para pemuda. Sampai jar buhan pemuda tuh saking kada sabarnya, "Ayo lakasi baca teks proklamasi, proklamirkan kemerdekaan kita." "Belum," jar Soekarno, "hadangi dulu. Hadangi dulu. Pian," jar buhan pemuda, "bila kada membacaakan, kami culik." Kan ada lo di sejarah Insinyur Soekarno tuh diculik kada? Sebelum hari pembacaan teks proklamasi. Kan diculik, dibawa ke Rengasdengklok. Diculik itu oleh para pemuda, didesak agar memproklamirkan kemerdekaan. Nah, maka kemudian akhirnya beliau kemudian memproklamirkan hari Jumat jam 10.00 waktu Indonesia Barat di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56, dibacakanlah teks proklamasi. Kami, bangsa Indonesia, menyatakan dengan ini kemerdekaan Indonesia dan seterusnya. Karena kada hafal. Lalu di bawah napa? Atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta. Itu gempar sudah. Indonesia merdeka. Gempar itu pian. Bendera pun dikibarkan. Jahitan Ibu Fatmawati Soekarno. Dikibarkan sang saka merah putih. Merah di atas, putih di bawah. Itu menjadi lambang kebesaran negara kita, Republik Indonesia. Alhamdulillah, hari ini negara kita sudah berumur 80 tahun. 80 tahun sudah usia negara kita. Kita sekarang menikmati. Kita sekarang menikmati hasil daripada perjuangan para pendahulu kita. Coba Bu ai bayangkan jakanya kita berjuang kaya apa ya? Ayo am, pikirakan am. Jakanya kita nang berjuang kaya apa? Ulun arwah nini bekisah, ujar arwah nini. Kami bahari itu haja bila ada pesawat laluan bukahan ke Padang Tagah. Ngertos, Pak Yai? Padang Tagah ngertos? Mboten. Padang Tagah itu padang sabat. Padang sabat, ngertos? Rimbun, nggih, padang rimbun, padang apa, rumput gitu kan. Sembunyi di apa, padang hutan atau apa lah, pokoknya yang banyak rumput-rumputan gitulah. Yang rimbun gitu nah. Lari, jar nini, bila melihat ada pesawat, lari. Itu orang-orang dulu. Tapi ajaib, Bu, orang-orang dulu, walaupun sambil lari, anak-anaknya banyak. Bujur lah. Anak-anaknya orang dulu banyak. Walaupun sambil lari-lari, bukah-bukah ke situ kamari, baanak haja. Kita wahini di kalambu badiaman, ya kada tapi baanak. Lucu jua. Ayolah produksi lagi. Nah, karena, Bu, selama ada yang nih kecil-kecil ini nih, apa, ini penolak bala. Karena Allah itu malu menurunkan bala ketika melihat anak kecil masih nyusu sama ibunya. Dan Allah Ta'ala itu malu menurunkan bala ketika masih ada orang tua yang mau sujud di tengah malam. Sayang, fenomenanya sekarang terbalik. Anak-anak sudah jarang nyusu sama ibunya, justru yang tua yang rajin nyusu di tengah malam. Itu yang bikin bala. Maksudnya nyusu tengah malam tuh yang kada halal. Mun ya yang halal, monggo. Monggo halal. Oke, Pak Yai. Oke, semoga cepat dapat anu ya. Oke. Oh, kalau Habib bilang orang Palembang betino katanya. Betino. Nah, dapat betino katanya. Apa? Wedok ya. Oke. Bojo, bojo, oh, bojo. Pak Yai dapat bojo, oke. Insyaallah, bojo, bojo sing anyar. Oke. Ya Allah. Mana kisahnya tadi ya? Kada ingat lagi nah. Ya, coba bayangkan jakanya kita nang berjuang kayak apa ya? Kalau orang-orang dulu berjuang itu nyawa ini sudah jadi taruhan. Coba bayangkan kalau kita nang berjuang kayak apa? Kita ini sudah nyaman wahini hanya menikmati nikmat kemerdekaan itu. Maka dari itu, Bapak Ibu, ini nikmat yang besar Allah berikan kepada kita. Kewajiban kita apa? Bersyukur atas nikmat itu. La in syakartum la azidannakum. Kalau kalian bersyukur, pasti ditambah oleh Allah. Kemerdekaan ini kalau disyukuri, kita akan merasa tambah merdeka. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Tapi apabila kita kufur, bisa jadi kemerdekaan itu diambil oleh Allah. Mungkin kita tidak akan dijajah lagi oleh penjajah seperti dulu, mungkin. Tapi Allah berikan ada sesuatu yang menjajah kepada kehidupan kita. Entah itu dari, apa namanya, pemerintahan yang zalim, yang menjajah kepada rakyatnya, ataupun penjajahan itu dirasakan oleh hati kita sendiri. Mungkin di antara kita ini, Bapak Ibu, ada yang masih terjajah. Sambatannya haja Indonesia merdeka, tapi perasaan kita-kita ini belum merdeka. Kira-kira ada tuh nang kada merdeka belum? Utamanya lalakian nih kayaknya, belum merdeka dari bininya. Bini lah nang menjajah lah. Jangan sampai kita kayak itu lalakian ai. Ayo kita berjuang menghilangkan penjajahan di muka bumi ini. Lalakian jangan dijajah oleh bini. Apa maksud ulun bibinian bisa menjajah laki? Bibinian yang tidak menerapkan aturan syariat, yang gawiannya berani melawan suami, ngambek. Kalau sudah dibari duit, hanyar ampih. Kalau sudah laki kada beduit, rangot-rangot, masam muha. Bila sudah laki ada di rumah, HP digutak. Laki kadada, ya HP ja jua. Tu ngarannya basalingkuh lawan HP. Urang bila laki ada, HP itu dilapas, laki pulang digutak. Dintu urang, laki pulang nang dipicik-picik. Sampai HP tarus nang dipicik tarus, kaya apa kisahnya nintu? Bini-bini nang kada menerapkan syariat Islam itu namanya bini-bini penjajah. Sian lakinya dijajah. Apalagi mana sudah pamalar, pelit, medit. Kata orang Bugis seke. Seke itu pamalar. Dapatnya orang Banjar. Ikam saki kah aja. Jar urang ikam seke, seke itu pelit. Ikam saki kah aja. Ngalih ha. Bini mana pamalar, mana panyarikan. Duit laki berataan pulang di tangan inya. Ya Allah, laki ini beisi kuitan tuha. Handak memberi kuitan duit, yang jar, minta pang duit jar. Memberi mama, muyak. Kada usah memberi mama, kita haja kada tapi beduit. Salah kaya itu. Pola pikir yang salah. Kalau bini-bini yang paham agama, bini-bini itu pasti mendukung lakinya untuk berbakti kepada orang tuanya. Itu bibinian nang paham. Jangan mentang-mentang artinya itu laki saurang, lalu duitnya dipalarkan semuaan. Akhirnya laki kada kawa memberi kuitannya. Jangan nang itu, Bu ai, itu namanya bibinian penjajah. Sian laki terjajah. Ada di antara kita ini yang terjajah oleh dosa-dosanya sendiri. Perasaan hati kita tuh kada nyaman, kada aman, kada tentram. Oleh karena apa? Dijajah oleh dosa kita sendiri. Maka kalau kita hendak hati kita damai, hendak hidup kita betul-betul terasa merdeka, bebaskan kita dari penjajahan dosa-dosa kita. Kita ini maklum, sudah barataan bisa menggawi dosa. Maklum. Boleh angkat tangan yang tidak pernah mengerja dosa? Ada? Ada tak? Tak ada. Macam mana? Tak ada kan? Ha, tak ada lah yang tak dosa. Semua bisa kerja dosa. Iya kan? Macam mana ni ceramah ni? Bahasa Malaysia, Upin Ipin. Itu dansanaknya orang Kalua Malaysia tu. Upin Ipin tu dansanak lawan kami. Cuma lain datu. Lain datunya. Dak ada lo nang kada pernah bagawi dosa. Semuaan kita pernah menggawi dosa. Tapi Allah itu maha baik dengan kita. Allah menyediakan alternatif untuk menghilangkan daripada belenggu dosa. Apa yang harus kita kerja? Taubat. Ketika kita taubat, Bapak Ibu, Rasulullah menyebutkan, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah." Orang yang taubat daripada dosa sama seperti orang yang tak berdosa. Itu hebatnya Tuhan kita. Beliau memaklumi ketika kita menggawi dosa tapi taubat, maka dosa itu seakan-akan tidak pernah ada. Tidak pernah kita kerja seakan-akan. Itu hebatnya Allah, Tuhan kita. Maka kalau kita ingin hidup kita tenang, kita ingin hidup kita damai, lepaskan kita dari penjajahan dosa-dosa kita. Yang sembahyangnya bolong-bolong, ayo, jangan lagi bolong. Ujar Kiai Hamid Pasuruan, lima kali kamu tidak sholat subuh, maka kata Kiai Hamid, semua keberkahan dicabut oleh Allah. Lima kali berturut-turut tak sholat subuh, maka semua keberkahan dicabut Allah. Keberkahan umur dicabut. Kalau sudah umur berkahnya dicabut, Bapak Ibu, umur kita tuh kada bermanfaat untuk kebaikan. Sulit mengerja amal saleh karena berkah umur dicabut. Tapi kalau orang umurnya beberkat, biarpun pendek nominal angkanya, dikit nominal angkanya, tapi keberkahannya terasa. Selama hidupnya ia bisa berbuat baik, ketika matinya pun ia meninggal dunia, namanya selalu dikenang sepanjang masa. Itu umur yang berkat namanya. Bahaya kalau umur kita dicabut. Kesehatan dicabut oleh Allah keberkahannya, maka badan kita yang sehat pasti kita gunakan untuk maksiat. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Duit, rizki, Allah cabut keberkahannya, biar banyak beisi nominal angkanya, keberkahannya tak terasa. Berapa bisi duit? Itu di bank ada 2 miliar. Di bawah ranjang ada 300 juta. Bakulat buah ranjang. Duit baandak nih. Tapi kada beberkat. Ada-ada aja kada nyamannya. Padahal duit 2 miliar itu kalau ditukarakan keropok, wila nih hibak. Tapi dengan duit nang 2 miliar di saldo inya itu tidak pernah terasa cukup. Hidupnya tidak pernah merasa cukup, tidak pernah bahagia, tidak pernah damai. Kenapa bisa? Kok iso? Kenapa bisa? Padahal duitnya banyak. Ada orang yang duitnya di kantong cuma 300 ribu, tapi kurihing sepanjang jalan. Kurihing, tiang listrik pun dikurihinginya. Berarti antar ke Sambang Lihum aja lagi. Duitnya sedikit tapi bahagia. Kok bisa seperti itu? Berarti yang sedikit itu ada berkahnya. Pian lamunnya duit tuh kada beberkat, biar banyak kayak apapun, si pemiliknya tidak akan pernah bahagia. Kada pernah bahagia. Itulah kenapa pentingnya kita menekankan mencari berkah. Cari berkah dalam hidup itu penting. Apa yang paling menyebabkan hidup kita ini beberkah? Salat. Sembahyang. Itu maulah kehidupan kita jadi beberkah. Kita beramal soleh, menjadikan diri kita nih soleh untuk diri kita sendiri dulu. Itu akan membuat kehidupan kita terasa baik. Man amila salihan min zakari wa unsa, apa tuh? Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Yang beramal soleh, baik laki-laki maupun bibinian, itu Allah akan menyediakan kehidupan yang terbaik. Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Allah akan memberikannya kehidupan yang baik, kehidupan yang berkah, bahagia. Kira-kira Bapak Ibu hidup nih mencari bahagia apa kada? Pengen bahagia apa kada? Pengen hidup tenang apa kada? Pengen damai apa pengen rusuh? Pengen bahagia apa sedih? Pengen tertawa apa menangis? Kaya itu lo kehendak kita. Tapi kenyataannya kita ini banyak menentang dengan Allah. Sehingga dosa menjajah batang tubuh kita, dosa menjajah hati kita, sehingga kita menjadi orang yang terjajah. Perasaan tidak bahagia, perasaan tidak merdeka, perasaan tidak nyaman itu didapat oleh kita gara-gara kebanyakan dosa. Nah, oleh karenanya 80 tahun Indonesia merdeka, itu negara kita yang merdeka. Alhamdulillah. Kita sendiri pang sudah merdeka lah dari dosa-dosa kita. Mungkin belum. Ayo saatnya, belum terlambat. Kita tobat kepada Allah. Kita membenahi diri kita yang kotor, diri kita yang banyak dosa, kita benahi, kita perbaiki. Kita menyesali dengan dosa-dosa kita. Kita berjanji tidak mengulangi lagi. Insya Allah kita jadi orang yang baik, insya Allah. Nah, sedikit lagi Bapak Ibu. Bagi kita kaum muslimin bangsa Indonesia ini khususnya, ada tiga 17 yang kaitannya luar biasa. Pertama, 17 Ramadan. 17 Ramadan ada apa? Ada apa? Hari di mana Allah pertama kali menurunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad. Melewati Al-Quran inilah yang akan memberikan petunjuk jalan kebenaran. Lalu yang kedua bagi kita yang sangat penting, 17 rakaat. Setelah adanya 17 Ramadan, kita memiliki 17 rakaat. Apa 17 rakaat? Dalam sehari semalaman kita wajib sholat 17 rakaat. Sholat lima waktu itu jumlahnya berapa? 17. Subuh ada dua, zuhur ada empat, dua tambah empat, enam, asar ada empat, berarti berapa? 10. Maghrib ada tiga, berarti 13. Isya ada empat, berarti 17. 17 rakaat itu paling penting bagi kita tiap hari. Jangan pernah ditinggal. Kalaupun kita diberikan rukhsah keringanan, boleh mengurangi yang empat jadi dua. Namanya diqasar. Isya boleh jadi dua rakaat, zuhur boleh jadi dua rakaat, asar boleh jadi dua rakaat. Kalau kita diberikan keringanan seperti di perjalanan, Kaya ulun dari Kalua sampai ke sini, Isya tadi dua rakaat aja. Lumayan menyingkat waktu. Dan itu keringanan yang afdol kita kerjakan saat di perjalanan. Karena kita tidak bisa mengerjakan itu kalau kita di rumah. Kada bisa. Di perjalanan kita dapat mengerjakan itu. Makanya afdol kita mengerjakan itu. Berarti ulun hari ini sembahyangnya berapa rakaat, yo? Johor tadi dua jua, asar dua jua. Maghrib tiga, isya dua. Berarti berapa? Berarti ulun kada 17 leh. Karena dikosor, diberikan keringanan. Jangan kada sumbahyang. Ini di jalan kada sumbahyang, kaya apa kisahnya? Tulakan jiarahan, sumbahyangan kada. Lucu, lucu. Busiah bisnya tabalik. Tabalik kada sing sumbahyangan lah barataan. Ka untuk mau aja untungnya matian imbah jiarahan, tapi kada sumbahyangan. Lucu lo. Nah, makanya dijamak bila di perjalanan to. Nang kawa dijamak tu dua-dua aja. Dohor sama asar boleh digabung. Maghrib sama isya boleh digabung. Jangan mentang-mentang boleh menjamak kalimanya digabung. Kada boleh. Usalli fardhas subhi wadh dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i borongan lillahi ta'ala. Mboten. Ndak boleh kaya itu. Itu sesat ngarannya. Ajaran sesat macam itu. Nah, 17 Ramadan, 17 rakaat, lalu satu lagi paling penting 17 bagi kita, 17 Agustus. Berkat 17 Agustus kita merdeka, akhirnya kita nyaman beribadah segala macam. Awalnya kita mendapatkan petunjuk dari Al-Quran. Setiap hari kita mengerjakan sholat. Tapi zaman-zaman penjajahan orang sholat, sholatnya rasa-rasa kaya apa yo? Rasa takut tuh pasti ada. Takut ketika mengerjakan sholat, jangan-jangan disergap oleh Belanda. Ketika mengerjakan sholat, jangan-jangan dihantam oleh penjajah dari belakang. Dan itu banyak terjadi. Lihati film Beri Prima bahari. Film Beri Prima. Film anu, Si Pitung. Nah, film Si Pitung itu kan zaman penjajahan itu. Atau nang taka atas lagi pada Si Pitung napa? Jaka Sembung kah? Jaka Sembung tuh zaman Belanda jua. Itu pian nang urang sumbahyangan di masigit disarang oleh Belanda di film situ pang. Itu tuh. Artinya kan melaksanakan sholat itu ada sedikit hal yang diwas-waskan zaman itu karena kita belum merdeka. Walhamdulillah sekarang bebas kita. Mau sembahyang di mana pun kada ada nang manyariki. Kada ada nang manyariki, kita bebas. Mau sembahyang di masjid, mau di musala, mau di rumah, mau di tanah lapang kita sembahyang. Bebas karena kita tidak ada ketakutan lagi dengan penjajah. Jadi tiga 17 itu sangat penting bagi kita. 17 Ramadan, 17 rakaat, 17 Agustus. Nah, mudah-mudahan pertemuan kita yang singkat ini ada manfaatnya. Apa yang ulun sampaikan ada manfaatnya. Mudah-mudahan kita diberikan paham yang sempurna. Semoga kita berdoa, mudah-mudahan ulang tahun yang ke-80 untuk negara kita tercinta Republik Indonesia ini menjadikan negara kita menjadi negara yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Mudah-mudahan Allah menjadikan Indonesia tambah maju, tambah makmur, rakyatnya semakin sejahtera, mencari duit nyaman. Mudah-mudahan semuanya diberkahi dalam kehidupannya. Kita semua dipanjangkan umur oleh Allah, disertai sehat walafiat, kabul segala hajat, hidup penuh berkat, anak cucu solehin solehat, semuanya kita dicatat sebagai orang yang beruntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat ulun sampaikan, kurang lebihnya minta maaf, minta halal, minta ridha. Jazakumullah ahsanal jaza. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.